Amen. Ebengathi amalapheni nawo phakwam wathenga ngede wayembeki. Ebeqhubeka yintoni? Amen. So lo Yesu Kristu ebeyazi ba unengubo. Zize kukwazula ezobetha. Engenabantu ba after ihambe ngaze yena uzothola nangaye. Amen. That is why ithi eBhayibhile bathi nxa sekunqamezeli bade babelana ngengubo zakhe. Amen. Yena wathi eli abasathana bawami ngishiya ngani na? Akathi hey impela ngami ngisaphi madoda. Amen. Ngoba thina besikole hayi kaloku nomnyana le. Nomnyana le. Amen. Kanti imveni ke banikela qanga impahla. Amen. Imveni ke ihlamvu nikela qanga ihlamvu. Amen. Ungabali igqithi. Hallelujah. That is why iBhayibhile into eyenza ngesandla le mayingayazi. Amen. That means afunekanga uyipapashe. Afunekanga unegotiate ngonto leyo. Ukucinga baba umntamba ukube ibhulu ezithile bakuwo. Kubunikele ngaso. Amen. Uthixo onikele kuye wena efihlakalweni. Uyoza kuvuza phi? Ekuseni. Amen. Wonikela kwakubonakalisa ntoni? Ikhe. Amen. Ngoba bakhona yenyana abantu abanida intoni? Ikhe. Ayisiba abantu bayagula into banida ntoni? Ikhe. Abanye umhlawumbe ngebesasindisiwe namhlanje lona akhange bafumana ntoni? Ikhe. Sebesenkonzweni. Amen. Bathe sebesindisiwe sebekhonza sebezimisela uba hayi le game uba ndiqhela ukubona andizibona game. Wasuka wathi ngaphakathi enkonzweni akafumana ntoni? Ikhe. Wayeka. Amen. So thina namhlanje singabazana abasikelekileyo. Amen. Abalenda zonke. Amen. Why ndisitsho? It is because abantu abaninzi yaqashuma ngegama. Baningi abantu abangazange bayifumane le ntshumayelo wena utheni? Ufumane. Hallelujah. So ukusuka namhlanje nobazana bayi-1000. Wena uba ngumzalwane onekhe. Onenkathalo. Amen. Ukhathalele nokuworshipha. Ukhathalele nokuhlabela. Ukhathalele nokuthandaza. Ukhathalele nokufika enkonzweni. Ukhathalele nokuqhwaba isandla eziculwayo. Ngoba sikhonza uThixo onenkathalo. Amen. If ebesithanda but engasikhathalelanga ebengazozoya. Amen. Usithandile wasinakekela wasilondoloza wasenzela inceba ngoba etheni esikhathalele. Amen.